Ok, seo mír 7.2 agus an rud atá chun déanamh seo ná tá ddír chun dul tríd agus cúpla chuidir na ceisna a ragartt. Ní dólam go inanam gach ceann ach beidir gach ric ceann mar sin. So tá de fechan ar difriúil ó bhain principal agus an rud dhéana ná beidir tusná mé le ceannas na ceisna éasca, so rach mé le ceiste héana dócha. Agus seo ar leathnach chuige a héan. So ó bhain principal deir an ceiste difriúil é seo. Nis, nád an deirúd nuair iartar a dhéanamh ó bhain principal caiigh tú an mó a leanúnt. Ní óid tú éon marcna in éair má dhéanaan tú just gná difriúil ar seo. So y plus delta y gaáte eithn tú x chur x plus delta x isteach. So 3 fá x plus delta x agus luúd cethir ní léimid a leann. Méidir amach an dúbín sin agus an rud a aint ná 3x plus 3 delta x luúd cethir. En is an cé céim eile ná is féidir leat an chothmóid a bhí anar dús a bhaint amach. So cad a bhí gotar bud dús bhí y chum le 3x luúd cethir agan. So is féidir na sin a bhaint amach agus be míid fáca le delta y chum le 3 delta x. Tá luúd cethir imithe, tá 3x imithe, tá y imithe. Má tá delta y chum le 3 delta x, cad é delta y haar delta x. Well, Ryan an taobh seo ar delta x, Ryan an taobh seo ar delta x, agus fecinn tú go galín sin amach agus tá fáca le delta y ar delta x chum le 3. Déad amís an chuid eile seo dhéanamh ach an áir ní dhéanann sé aon difriocht mar ní léon delta x ar an taobh. Dá bhrí sin tá dy dx chum le 3. Now a rís just chun cinn tú go bhfuil sin i gceart. Y chum le 3x plus cethir. Yeah, 3x plus cethir. Oh, 3x luúd cethir bróna. Y chum le 3x luúd cethir. Cad é dy dx just má dhéanamh gná difriúil ar seo. Just gonna bheith cinnte bhfuil mí gceart. Difriúil an 3x. Find tú 3 agus x i gcóta héan luúd héan sin x i gcóta náid agus x i gcóta náid sin héan, so find tú 3 agus le iver má dhéanamh tú difriúil ar iver find tú 5. So the dy dx chum le 3. So bhí mar i gceart leis an freagra seo. Nis bhí sin gáin éasca. So beidir go bhfuil tríal as ceann tá bh gáin níos dacra. Ceis le 3 mar hapla. Tá y chum le x cearnathe mód a 2x. Déana é seo a dhéifráil ó bhain principal. Nád an deirúd is féad le pás a bhrú ar seo má hasín muirte dul a raigh tú féin agus trí le bhaintas agus an san teachta reis agus fégann ar an fhí seán chun cinn tú greibh tú i gceart. Déana sin anis má hasín muirte. Má tá tú arás, nó man ar bhrú tú pás an éair, déana míid an ceiste le chéile. X plus delta x isteach an áitim x ag sinna fá cearnathe mód a 2 fá x plus delta x. Inis, méadó míad amach na dúbíní. Scríomh mé amach an líne seo dír chun go bhfuil an cadtá ar siúlaga. Ní fiú éon botú marcna a chailúint ar botú an beag a bídacha. Agus is botúnú sin a bheith go minic. So, x fá x sin x cearnathe, x fá delta x sin x delta x, delta x fá x bhfuil sin x delta x comma, agus delta x fá delta x sin
agus chuirmé lubí ní tíimhar seo chun na cinú go lisagan bhfuil an delta x ar fád cearna agus ní an x le sé. Móide dó x móide dó delta x. Just can seo bhaidú le chéile. Agus an son an chéad céimiile. Cad é an chéad céimiile a rís? Se buine bíad amach an chotharmóid a bhí a gcuin ar dús. So cad a bhí a gcuin ar dús bhí y cothrom le x cearnathe móide dó x bit. Agus nuair imíonn siad sin cad leis an táid fáca an delta y ar an taobh seo. Tá an x cearnathe imithe. So we need fáca leis an dó x delta x. An delta x cearnathe. Tá an dó x imithe agus an dó delta x fós an seo. Nis, níl delta y one tá delta y haar delta x one. So Ryan gachard ar delta x. Should be going to be native. Agus mar a hardí nó seo. Mór se sin le ceandó sin agus mór se sin agus be mid fáca le delta y ar delta x cothrom le dó x plus delta x a bháin fáca an seo plus dó an son. Nis, cad faoin delta y x seo tesman fá réile sin, so when I should enough token teorem der mar he an delta x a dro náid do delta y haar delta x. Ní hard again with an seo mar lin delta x an. Delta x seo well racha sé gotí náid nach rain nach déan agus ní lin delta x an seo so ní a roid sé. Agus an fragger ar deir atá bhin an dy dx ná dó x mór a dó. Dasúna sin a heicáil deir le bheith cinnte catáirsúlagan an formula a bhí ar ar dús ná y cothrom le x cearnathe móide dó x. Cad é dy dx an seo? Difráil an x cearnathe agus dúir tú dó x. Difráil an dó x agus dúir tú dó. So táimid a gart leis an chormóid seo. Beidir ceann amháin eile. Agus buin mí tríú beidir as. Arís ceann beáin dachar. Ceise sé. Cad a go. Y cothrom le dó x cearnathe dúir cear x. Dó. So, dus no wead wach le y plus delta y agus ar an taobh das gacha de feic míad x chur x plus delta x. Búd a cear fá x plus delta x plus dó. Arís méad amach le lúbíní. X plus delta x for x plus delta x. Luide, car x plus car. Oh, I can do cut and some. Luide car for x. So luide car x. Luide car for delta x from luide car delta x. What is that? Inis, déta mís an dó seo a bhéadú fá ceantas a lúbíní agus an son an gá lúbíní bhéadú fád céile ach an rudí éimi beidir ná just fág míad an son ar feith nómut agus déimiid seo a bhéadú mach ar dús. X fá x ná sin x cearnathe agus an tugann tú faoi deir nuair háirnínte seo dheoidh tú an freagra céine gachúir. Plus delta x cearnathe.
Luda car x, luda car delta x, móda dó. Méad an dó seo, fáid ar fad, dó x carnathe, móda dó x delta x, móda dó x delta x, móda dó delta x carnathe, luda car x, luda car delta x, móda dó. Agus is just glansús. So dó x carnathe, móda dó x delta x, agus just turn the lean if we show just going to respond. We show the show. Dúchar an oiarnach go an cehar san an dó agus dó agus a rís chuir mé an lúbín timpeall ar seo a rís luda car x, luda car delta x plus dó. Is cad é cé céim eile? Se ceart a gut buinte bhí amach an chomód a bhí go dús, so cad a bhí go dús bhí y chum le dó x carnathe, luda car x, móda dó. So cad bhfuil fáfa go inis? Well, tá an dó x carnathe imethe, tá an cehar x delta x fós agan, tá an dó delta x carnathe agan, tá an luda cehar x seo imethe ach tá an luda cehar delta x fós agan. So, mas sin an chomód atá go inis, tá delta y ar delta x i tastáil bhuilim seo. So Ryan gachard ar delta x plus dó fá delta x carnathe right ar delta x luda car delta x right ar delta x. Cad é dheoite? Ceolóid sin amach, ceolóid sin amach a ceann sin agus ceolóid sin amach. Cumid fáca le car x luda dó delta x luda car. Delta x stream níl sé really wooing, so tug mí teorann delta x dúir mar héinte I dro náid. Ní hárlóid éonrad an cehar x mar níl é delta x an. Delta x seo dimóidre sin agus dó fá náid an célína eile bheith sé chum an náid agus níl é delta x an seoach neird. So tá dy dx chum le cehar x luda car. A rís díreach le cinn tú gofuil de gart y chum le dó x carnathe luda car x móda dó an rud a bhí gona dús. Dy dx chum le difráil dó x carnathe front a car x, difráil luda car x front a luda car, difráil iver leis féin an dó agus jota náid. So tá mé de gart tá dy dx chum le car x luda car.